Ekki aðeins hafa verið kynlegan kvist, heldur merkilegan og skemmtilegan listamann. En hann hefur líka verið svolítið, hvað maður að segja, svo lítið fórnarlamb, svona gísla fór uppsölum væðingar sem er daldið algeng á Íslandi. Það er að segja, annarkvort ertu Halldór frá Laxness, snillingur, eða þú ert gísla fór uppsölum.